Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тыр-пул акса пӗтерчӗҫ ҫеҫ, нумай ҫул ӳсекен курӑка та ҫулма вӑхӑт ҫитрӗ. Комсомольски районӗнче 4,5 гектар ҫинче ҫитӗнет вӑл. Искра хуҫалӑх ӗҫченӗсем те выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Искра хуҫалӑх курӑк ҫулма районта малтисен йышӗнче тухнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑк 200 гектар ҫинче ҫитӗнет кунта. Комбайн плющилкӑпа ӗҫлет. Ҫанталӑк тӑрсан, пӗр кун вырттарсан тепӗр кунне уже преслама пулать. Пӗрремӗш укоса утӑ валли хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр, иккӗмӗшне сенаж валли. Кӑҫал ҫу уйӑхӗнче шӑрӑх тӑнӑран нумай ҫул ӳсекен курӑк час пулса ҫитнӗ. Халӗ тӗп тӗллев ӑна васкавлӑ пуҫтарса илесси. Ытларах тӑрсан тутӑлӑхӗ пӗтет. Уйрӑмах сенаж валли ҫулнӑ чухне пӗлтерӗшлӗ ку. Хаклӑ йышши концентратсем хушмалла пулмӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ытти ӗҫе те вӑхӑтлӑ туни пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та район администрацийӗн ӗҫченӗсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал ҫурхи ӗҫсене ӗнтӗ вӑхӑтра туса ирттертӗмӗр темелле ӗнтӗ. Ну, мӗншӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӗнтӗ пӑртак кӑна каярах юлчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫуркунне час килмерӗ. Мӗн пур ӗнтӗ эпир ҫурхи и пӑрҫаллӑ тӗш тырӑллӑ пӑрҫаллӑ культурӑсене мӗн пурӗ 11 гектар, 11 000 ытла гектар акса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Республикӑри мӗн пур хуҫалӑх 3000 ытла гектар курӑк ҫулнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Николай Скворцов.